Tatou amata i se tatalo i lenei afiafi. Thank you, Jesus. Ieova e le Atua o lo matou Tama. Hallelujah. Bless your name. E muamua lava ona matou faafoi atu le viiga ma le taulaga o le loto faafetai i lau afio i lenei afiafi. E ala lea i lau tausiga i lo matou ola, mai le taeao i le tafaoata seia matou aulia mai i lenei afiafi i lo matou Atua. Faafetai. Faafetai auā e le o afe mai ni mala o ni faalavelave i o matou tagata, Hallelujah. aemaise o le faigamalaga a le maliu ma le oti i lo matou Atua. Yes, Lord. Ona matou vivii ae lea i lau afio ma faafetai atu, ona o lou alofa tunoa ma lou agalelei ua mafua ai ona tumau pea le ola nei ia i matou, le Alii e o lo matou Atua. Ia e leai se mea matou te tau i ai lou alofa, ua na o le leo i o matou gutu, matou te avatu ai le taulaga ma faaleo atu ai le faafetai i lau afio, ona o lou alofa tunoa ma lou agalelei i o matou tagata. Ia, ia viia pea oe e faavavau, lo matou Atua, ona o mea lelei ua e faia mo i matou i lenei foi aso. Tama, ua ma sauni ma te faasoa lau upu. Ua ma sauni ma te folafola ma tautalagia lau Afioga i lenei afiafi, lo matou Atua. Ae ma te le i tautala i se upu, le Alii e lo matou Atua, e muamua lava ona ma o atu i lau afio i lau fesoasoani. Auā o i maua o tagata, ma te le iloa o se mea ma te vaivai foi i lo matou Atua. Ae ua ma tatalo ma valaau i lou Agaga Paia i le afiafi lenei. Afio maia oe Agaga Paia, ia fetalai oe. Faapena ona molimoli oo lau upu i aai o finagalo ma loto, aemaise o maota ma laoa i le afiafi lenei, Tama. Ia alu atu ma le mana lau upu. O ai se faalogo ma talia, ia e viia ai oe lo matou Atua. O ai foi se ua lagona le tau faavaivai ma le solomuli, ia faamalosia e ala i lau upu i le afiafi lenei lo matou Atua. Tama, faamanuia mai ai maua o au mea faigaluega. Foai mai le loto mau o le loto matala, o le poto o au mea alofa lo matou Atua, ina ia mailoa ai ona faasoa lau upu i le afiafi lenei. Ia mailoa ai ona tuumavaevae lau upu i le afiafi lenei lo matou Atua. Tama, ia amataina e lou Agaga Paia lenei faamoemoe ma lenei talaiga o le Malo o le Atua i lenei afiafi. Tau lava ina ia faaaoga mai i maua lo matou Atua i lenei afiafi. Ia amataina e lou Agaga Paia, faaiuina e lou Agaga Paia, a maea, ia viia ma viia ma viia ai oe e faavavau, ae tumau pea le faatauvaa i luga o i maua o au auauna. I lou igoa Iesu ua ma tatalo ma valaau atu ai nei. Amene. Ia, lea ia lenei itulā e fai ai au ma sui. Ia, o le susuga i le faifeau ia Tali Alene Sopoaga, ia, ma te faafeiloai atu ai ma faatalofa atu ai i lau faasausauga Samoa i lenei itulā o le aso. Ia, malo le soifua manuia, malo le lagi e mamā. E i ai le manatu, ia, ua tatou taufai maua faatasi ia se aso manuia i lenei aso. E ala lea i le puipuiga ma le tausiga alofa o le tatou Tapaau i le lagi. Ia, ia foi pea la le viiga i le Atua i lenei afiafi. Ia, faatalofa atu foi i le aufaigaluega paia a le Atua o lo o faapena ona tala faauto i itu e fia o Aotearoa nei. O fea lava o e maua mai ai le talaiga o le Malo o le Atua i lenei afiafi, ia faatalofa atu ia te oe le tagata o le Atua ma lou faletua i lenei afiafi. Ia e le gata foi i lea o tuluiga uma o lenei lalolagi, fea lava o maua mai ai e nai o tatou tagata le talaiga o le Malo o le Atua i la tatou lava gagana, ia faatalofa atu ma faafeiloai atu, ia ma le agaga fiafia i lenei afiafi. Ia, e le tuua foi nai o matou matua taitai, susuga i le Aposetolo, Pastor Kalevaria, faapaia Tuigamala, ia faapea le faletua ia Helen i lenei afiafi. Ia aemaise ia si o matou aiga lotu, Kingdom First Ministry, ia i susuga i faifeau ma o latou faletua, ia i totonu o Aukilani nei, ia o Melbourne i Ausetalia, ia faapea foi nuu i Samoa. Ia faatalofa atu ma faafeiloai atu lou uso i nei Aukilani ia te oe i lenei afiafi. Ia malo le onosai, malo le faatoatoa i le galuega a le Atua. Ia faapea foi le tino o Keriso, uso ma tuafafine i le Alii, ia faatalofa atu ma le agaga faaaloalo i lenei afiafi ia te oe, afai o e maua mai ia lenei talaiga ma lenei faasoa o le Malo o le Atua i lenei afiafi, ia faatalofa atu ia te oe ma le agaga faaaloalo. Ia o se faatulima lea ma se faatalofa puupuu i lenei afiafi, ia faafeiloai atu ai ma faatalofa atu ai ia i lau faasausauga Samoa i lenei itula o le afiafi. Ia o lo o ma faatasi nei ma le susuga i le faafeagaiga ia Tali Alene Sopoaga, ia aua le faamoemoe i lenei afiafi i le talaiga lea o le Malo o le Atua. Faamalulu atu foi ona ua i ai nisi o le autalai ua le lava mai lenei afiafi, ia ona o ni tuatuagia ma ni tuatuanoa o le afiafi ua ala ai ona le maua mai se avanoa e omai ai foi e faaauau pea lenei polokalame ma lenei talaiga. Ia ae i ai le manatu, ia o le a tatou fai mea faasolo loa i lenei afiafi ona o le taimi. O le vaiaso lea ua tuanai atu ma le serious lea matou te i ai, o lo o matou i ai pea i le faasalalauina o le uluai Ekalesia. Amen. Aemaise o le au aposetolo, ia ma tiakono, ma i latou sa i ai i le uluai aso na liligi ifo ai le Agaga Paia ia i Ierusalema i le afeafe aupito aluga. A, e talitonu manatu o i ina lea na amata mai ai le uluai Ekalesia. A, ina ua liligi ifo ia le Agaga Paia po o le meaalofa, a, lea na folafola e le Atua, a, i lona atalii. Ia o le meaalofa la lea lea e i ai le mana, a, o le mana la lea lea e mafai ai ona gaioi ma, a, ia le Ekalesia po o le uluai Ekalesia a Keriso Iesu. O lea la ma te i ai i le mataupu e 10, a, o le mataupu galuega e 10, o le galuega e 10, e tasi lava le mea lea e talanoa mai ai le mataupu lea. Galuega lea e 10, o lea e talanoa mai i tagata o nuu ese, po o uluai tagata o nuu ese na latou talia ia le faaolataga, a, po o i latou ia na muamua na liligi ifo i ai le alofa o le Agaga Paia. A, Amen. O uluai tagata ia, mea a lava ia tau o tagata o nuu ese, e leai ma se connection o Konelio ma lona aiga i Isaraelu po o sa Eperu po o sa Iuta. E matuai leai ma se sootaga. O mea lea, o lea e tau ai totonu o le tusi lea, o tagata o nuu ese, o le tamaloa o le Roma. A. Ae sa nofo la i totonu o Ierusalema, i le aai lea e igoa ia Kaisareia. O i sa i ai le tamaloa, sa nofo ai i, ae sa galue i lalo o le taitaiga a le Malo Roma. Amen. Ia lea ua uma ona matou faamatala atu. A, a o le ata atoa o le mataupu e 10, o le ata atoa i le mea tau o tagata o nuu ese. E i ai la si vaega lea ou te fia foi, toe foi tasi lava i ai, ona ma omai loa lea, e se i vaavaai i le lauga a Peteu. O le lauga lea a Peteru, o le uluai lauga lea a Peteru i tagata o nuu ese. E le faapea o le uluai lauga lea a Peteru ina ua amata ia le mea tau o le o fanau le mea tau o le Ekalesia a Keriso, leai. O le uluai lauga lea a Peteru i mea e tau o tagata o nuu ese. A o le uluai lauga a Peteru i tagata Iutaia lava, i le aso lea na liligi ifo ai le Agaga Paia, na e te maua i tua i le galuega e lua ma le galuega e tolu. O le mea la lea ou te toe fia foi laitiiti lava i ai i tua, i le, o le, o le ata o le faaaliga. A. Amen. Te fia toe faasolomuli laitiiti lava i ai ona o lea na talanoaina foi e le au uso i le vaiaso lea na tea nei. A ou nofonofo lava ma ou matamata foi ona e le i maua mai so'u avanoa ou te sau ai. A. O le, o le, o le tele ia o le feau lea i totonu o le ata lea. A. Mo ai? Mo tatou tagata o nuu ese. A. Na la Pastor, ou te manao la e faitau mai le fuaiupu e 12 faamolemole. Lea ou te toe fia foi tasi ai i tua, e le umi, a, ona ta omai loa lea i lalo e ta te matamata i le lauga a Peteru, a. 12. Ua i ai manuvaefa uma lava e tataa, ma manu feai, ma mea fetolofi, ma manu felelei. Ia, se i faitau ifo pea la i lalo, Pastor. Ona tulei mai lea o le afioga o le siufofoga ia te ia, Peteru e, ina atu ia i luga i na fasi ma ai. A ua fai atu Peteru, Le Alii e, aua lava, auā ou te le i ai lava se mea e sa, po o se mea e leaga. Ua foi faalua mai le siufofoga ia te ia, O mea ua faamamaina e le Atua, aua e te taua e sa. Ua fai faatolu mai lenei mea, ona toe ave lea o le mea i le lagi. O le mea tonu lava lea lea ou te toe fia foi laitiiti ai i tua, ona e i ai se feau tele lava mo tatou tagata o nuu ese. O le faaaliga lea na aumai ia Peteru, na aumai faameaai. A, o le ata na aumai, na aumai faameaai. A, o, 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 o manu, a, ata o manu. A, a o lea fai mai ia le Atua ia Peteru, tu i luga e fasi ma ai. A, ae, ae tali atu Peteru, sao lelei lava le tali a Peteru. A, aisea? Leaga foi o, o Iutaia ma Isaraelu e, e, e i ai manu e latou te aia. E i ai manu e faataga ona ai. E i ai foi manu e matuai faasa ana ai e, e Isaraelu ma, ma sa Eperu ma tagata o le nuu. Mafua mai i se a? Mafua mai ona o le Tulafono. A, o la la e sao le, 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 le tali a, a Peteru. A, o lea ua fetalai mai, e tu i luga e fasi. A o, a o, a o mea, a o manu ia e faamatala mai i, fai mai o manu vaefa kakaa uma o le vao. A, ia o isi manu o, o a, o manu feai. Manu feai. A, A vaavaai la i ai i manu ia, e feai le lioga, e feai le taika, a, e feai le gata, o le a le ituaiga manu feai, a o lea ua fai mai ia, ia le Atua ia Peteru, tu i luga e fasi ma ai. A, o lona uiga, ia tatou tagata o nuu ese, pei o le uiga o le, o le, o le, o le faamatalaga lea ma te fai atua i le mataupu lea, o lea e tautala i nuu ese. E le o tautala i, i se Isaraelu a, po o se isi a atunuu. A, leaga o le Tulafono, e le i aumaia i Sa Amoni, po o Amaleka, po o Moapi, po o Aikupito, po o ai lava. na aumai sao lava e le Atua le Tulafono ia Mose, pe a e faitau i ai i le Esoto e 20, a, na aumai ia Mose, e a, e aoao ai ai, e aoao ai le nuu o le Atua, e aoao ai Isaraelu, e aoao ai tribes e 12 o le aiga o Isaraelu. E le i aumaia e aoao ai ia, ia nuu lea na ui mai ai, Amaleka, Sa Amoni, ia ma Aikupito ma nuu uma ia na omai ai, e le i aumai e aoao ai. A lea ua vaavaai atu la i i, o le taimi lea, o lea ua, ua toe afio Iesu i le lagi, a, o lea ua, ua amata pe ua faavae le uluai Ekalesia, lea la ua tuu mai ia Peteu, ia lona faiva lea o ia o le faifeau, lea la ua taunuu ai upu a Iesu na e te faitau i ai i le Mataio e 16. A, fai mai ai Iesu, Ou te a? Ou te atiae lau Ekalesia i luga o lenei papa. A, ou te avatu foi ia te oe ki o le Malo o le Atua. E le mafai foi e faitotoa o Seoli i ona manumalo o mai i ai. Vaai foi le mea lea. A, o lea ua fai mai ia le Atua, tu i luga e fasi ma ai. A o manu o manu feai ma manu kakaa o manu fekolofi. A o manu ia pei o le pili, o le moo, a, o, o manu na e le aia e, e le fanauga a Isaraelu. Aisea? Leaga lea na faasa mai tua i le feagaiga tuai, na e te maua i le Deuteronome 11. A, Pastor, ou te manao e fia faitau mai e, e foi e, e lua fuaiupu na i ai. A, foi lele, oi o le Levitiko e 11, ou te manao le faitau na le fuaiupu muamua mo le fuaiupu e lua, e faamaonia ai le mea lea ma te fai atu ai i le Tulafono i mea ia o mea tau o manu e ai ma manu e le aia. O lea ua aumai le ata o le, o le, o le faaaliga, o la e i ai uma lava mea tau o manu fekolofi ma manu feai ma manu kakaa ma manu vaefa uma o le, o le laueleele. A lea ua fai mai le Atua, tu i luga e fasi ma ai. A lea ua tali atu Petelu, e tali, ua ala ona tali faapea Petelu, leaga na ola ae ai ia Petelu, na te le aia tele o manu lea i totonu o le ata lea. A, e le aia lava e se Isaraelu ia, ia tele o manu ia lea ua faaali mai le faaaliga lea, ma lea ua mai le ie lea na tuutuu ifo, mai na tuutuu ifo mai le lagi, i le lalolagi. A, ae gogoa i ona pito e fa, o le a le uiga o lea mea? A, o lona uiga, o itu e fa uma o le lalolagi, lea e i ai manu feai ma mea ia, o le a le mea lea e finagalo i ai le Atua? O le ata o manu, o le ata na o ituaiga tagata eseese lea i totonu o le lalolagi, o le finagalo o le Atua, o le finagalo o le Atua ia faaolaina uma tagata. Leaga e le o malamalama Petelu i le, i le, i le faaaliga lea. A, o lea ua aumai faaata foi lele o, o, o mea o le tino, a o le uiga moni, o faaleagaga, o lea e finagalo le Atua ia laveaiina agaga uma o le lalolagi i lanu ma gagana eseese. A, ua e maua le faaiuga Pastor faamolemole. Ia, o le 1 ma le 2, faamolemole, pe mafai ona e faitau mai na ua e maua. Ua fetalai mai foi Ieova iā Mose ma Arona ua faapea mai ia te i laua, Inā fai ane ia i fanauga a Isaraelu, ia faapea ane, O manu ia tou te aai ai i manu vaefa uma o i le laueleele. O manu uma ua gagalua le atigivae, ma tosi luaina ona atigivae, Amen. Ua toe Toe ai lana toe mama. ai lana foi lana mama. O le, o le, faafetai lava, lea ua, lea ua e maua mai, a, lea ua e faitau mai. O le fuaiupu muamua ma le fuaiupu lona lua, lea ou te fia manao e, e faitau mai, e, e, e prove ai le, le, me, le tali a Peteu. A, ona o lea e fai mai Peteu, ou te le i ai lava se mea le, e le i toia lava lou laulaufaiva i se mea leaga. A, a o lea la e, o lea la e tali mai Peteu, e tusa ma aoaoga a le Tulafono i tua o le feagaiga tuai, o lea la e ola uma ai lava Isaraelu e oo mai lava i le aso lea. A, a lea ua, ua, Lea la e maua i i, a o le Tulafono ma meaai ia na faatonu mai e le Atua ia Mose ma Arona e aoao ia ai, na o Isaraelu a. A, e le o fai mai faapea e aoao mai, e aoao atu po o i ai se, po o Samoa po o nuu ese, a, i i i le, i le Tulafono lea i mea e ai, a. O lona uiga, na o Isaraelu a, a, lea na faaata mai ai le mea lea. Lea la ua aumai i le ata lea i i le i le Tusi o Galuega i le uluai Ekalesia, i le uluai faifeau o le uluai Ekalesia, o lea ua aveifo i ai le ata lea, fai atu le Atua e tu i luga e fasi ma ai, ae tali mai Peteru, o la e tali mai tua i le Tulafono. A, o la e tali mai Peteru i tua i le Tulafono. A o le ala ua toe fai mai ia Iesu i i, o mea ua, o mea ua faamamaina, a, e le Atua, aua ne i e taua e sa. O i la le mea lea i lau au vaai foi lea ma lau tilotilo foi au ia i ai i Pastor i le mea lea. Pei o i lea ua atagia mai ai pe lea ua taga ia, taga tatou ai malie ma ai fee vaeatu le afiafi. A, a, ia ma le mea lea o le, ua i ai foi nisi Ekalesia se i tulou, a, o le a tatou o sao pea e pei o le mea lea, ona e i ai nisi o Ekalesia o lo o tatou le o tasi ia lo tatou aoaoina i mea ia tau meaai, a, e i ai nisi o Ekalesia e le ai paa, se i tulou, le ai ula, le ai fee, le ai pusi, le ai puaa, a, ona la o, a vaavaai la e tusa ma le Afioga Paia a le Atua, o mea ia lea na aoao e Mose ma Arona i le nuu, a, na o Isaraelu a, a, e faaataata mai ai ia polokalame a le Atua. A lea la ua oo mai i le uluai Ekalesia, a lea ua fetalai atu le Atua ia e tu i luga e fasi ma ai, ae tali mai ia ia le faifeau, o la e tali mai le feagaiga fou. A, lea la ua toe fai mai loa ia ia le Atua i le fuaiupu lea fai mai e a? Fai mai o mea ua faamamaina e le Atua. Lona uiga o mea uma ua faamama e le Atua. A, aua e te taua e sa. A, maise a la mea ia e tau o meaai. A, o mea uma ua faamama e le Atua meaai. Lona uiga lea ua ua taga ona tatou aia ia meaai ia sa faasa Isaraelu latou. Aua latou te aia. A, pe o le uiga moni lena o le mea lea. A, o manu ia na le aia e Isaraelu. E le foliga mai i i, o lea ua fai mai, ia ua taga la na ai e nuu ese. Leaga e le o tatou ni Isaraelu. A, a ou te talitonu o la e ola Isaraelu la le talitonu lava latou i Tulafono e latou te le o aia mea ia. A, a tilotilo la i ai, se i o tatou vaavaai la, po o le a se faamatalaga foi lea a le aposetolo o nuu ese, a, i le mea lea tau o meaai, a, te maua la i le Kolose e 2, a, Kolose e 2 lona fuaiupu e 16 ma le 17. Ia uma ona faitau le mau lea, ia, foi lea po o le a sou finagalo po o le mea ua taga o tatou ai i mea ia e leai ni uga ma ni a, ia ma manu ia e magalua vae ae le toe ai faalua i lana mama. A, o le Kolose 2 le fuaiupu e 16 ma le 17 faamolemole pa. O lenei, aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea e ai, po o mea e inu ai, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati, o ata lava ia o mea atalii. A o le tino, e a Keriso lava lea. Ia, kua manino lelei le tala a le Aposetolo Paulo i, a, tatou ia o tagata o nuu ese, a. Lea fai mai Paulo i, o lenei, aua ne i faamasino atu se tasi ia te outou i mea e aai ai, po o mea e inu ai, po o mea ia o tausamiga, po o masina faatoa vaaia, po o Sapati, o ata lava ia o mea atalii. Amen. Vaai la i ai. A, O a le uiga le, o le a le uiga o le mea fai mai o le ata o mea atagia, a, o le Tulafono, a, o mea uma ia, a, o le ata o mea lelei, a, tai pei o le tala a le Eperu e 10, a, na e mention mai ai le mea lea o le Tulafono, i ka sue kasi ala i, a, o le Eperu e 10, ia, fuaiupu muamua, a, Pastor, Eperu 10 fuaiupu muamua. Auā o le Tulafono ua i ai le ata o mea lelei atalii, ae le o le matuā tusa o ia mea, e le mafaia lava i ia taulaga o lo o avatu soo lava i lea tausaga ma lea tausaga, ona faaatoatoaina o e faalatalata i ai. O le Tulafono la pei ona mafai atu, o le ata o mea lelei atalii. A, pei ona fai mai ia Kolose le lua. A, a o le fai mai, aua ne i faamasino mai se isi. A, ia ai. O ai le, o ai le pei e faatatau i ai le mea. O i latou ia le ola i le Tulafono. A, o tagata ia e ola i le Tulafono, ma latou tausia le Tulafono. Le fai mai le aposetolo, aua la ne i outou faamasino mai outou na ia matou nei. A, a, i, ia, i mea ai, a, faamasino atu se tasi ia te outou i mea e aai ai. O lona uiga, e fai lava si tele o le loloto o le mea lea. A, o le faamasino mai mea tatou te aai ai, po o mea e inu ai, po o mea ia o tausamiga, a, tausamiga ia e fai e Isaraelu, a, lea e fai e o le, foi lele kai faatonu na fai, a, i le tausaga o tausamiga na Isaraelu. O tausamiga uma na lea fai mai aua ne i sau se isi faamasino mai ma taumafai ina ia tatou ola i mea na. O le isi mea, fai mai, po o masina faatoa vaaia. E fai foi la ia le tausamiga a Isaraelu i le masina faatoa vaaia. A, le amataga o le masina faatoa vaaia. E fai foi la le tausamiga a Isaraelu. A lea warn mai tatou o le aposetolo nuu ese. A, fai mai ia faaeteete tatou mo i le aualii ia. A, o le isi vaega, po o Sapati. A, po o Sapati. A, o le tatou Sapati o Iesu. A, faafefea ona faamaonia? E le i sau Iesu talai Sapati. Na galue Iesu i le Sapati. O le mea na na matuai feikai ai ia Farisaio ma Satukaio ma le au tusi upu ia Iesu. Leaga na galue Iesu i le Sapati. Aisea ua galue ai Iesu i le Sapati? E taunuu ai ia lana lauga nai mataupu e lima. Ou te le i sau e tatala ia le Tulafono ma le au perofeta, ae ua sau e faataunuu. Amen. A, o lea la e feikai ia Sa Levi ma Satukaio ma Farisaio ia Iesu i le galue i le Sapati, ae latou te le iloa, o Iesu na faia le aso. E le sili ae le aso i le na faia le aso. O ai? O Iesu. O Iesu o le Sapati. Amen. O Iesu o le atoatoaga lena o le Tulafono. A, lea na aumai ai i totonu le Tulafono lea tau o le Sapati. Na aumai i totonu o le Tulafono e 10. A, a o lea fai mai i, aua ne i faamasino mai se isi o le aualii ia e ola i le Tulafono ia tatou i mea ia. Ia, o le a ou... E i ai le mau e tasi le i pasta, ia ona avatu loa lea pe toe fia faasoa ai pe o le a taao loa i le lauga. A, o le manino ia o le aoaoga a Paulo o lea i totonu o le tusi a Roma. O le Roma la e 14 pasta. Ia, o lea la e o le manaia ia o le aoaoga a lea, ia, tai pei la o le fuaiupu na e e 5 a. Faapea, o le manatu o le tasi e sili le tasi aso i le tasi aso, a o le manatu o le isi ua tutusa aso uma lava. Ia taitoatasi ma mautinoa lona lava manatu. O le anaana i le aso e anaana o ia i ai ona o le Alii. O le lē anaana foi i le aso e lē anaana i ai o ia ona o le Alii. O le vaega la lea o le fuaiupu lea e lē mini i ai ia pei o le mea lea o meaai ma te tau talanoa laitiiti atu ai a. Ka faitau la i pata, o le ai e ai o ia ona o le Alii, auā ua faafetai i le Atua, o le lē ai foi e lē ai o ia ona o le Alii, ua ia faafetai foi i le Atua. Ae vaai la i ai, tatou, a vela loa ia le faiaifee po o le faiaipusi se i tulou. O le a le tatou mea e fai? Mai loa, tali loa le sua pe muamua faafetai. Pei o na o ao mai le aposetolo nuu ese, manatua o tatou o tagata o nuu ese. A o le mea lea lea matuai sili na against ai ia tagata Iutaia ia Paulo ma lana aoaoga. Ona o le aoaoga la i mea ia. E aofia ai la ma mea o meaai o aso. A lea na ma amata atu i Ia, e matuai mautinoa la, a e tali le sua ma ai foi. Mea na lea tatou te faia, lea faia e le au kerisiano, lea faia e le au faatuatua. Vela mai loa se taumafataga manaia o a, ia, ai pei taumafataga o mea sami ma mea faapena. Ia ua vaai tagata ua sauniuni atu o le a ai le faiaifee se i tulou nei afiafi. O le a le mea muamua fai? Muamua fai le faafetai i le Atua. E faapaia ai a tatou meaai ona tatou talia ai loa lea ma le agaga faafetai. Ia, pei o sa'u, o le mea lea lea ua ou manatu foi lea e o le isi la fuaiupu lea e fia faitau foi lea ona o le tele ia o le totonu i e te tago e faitau uma ia le Roma lea e 14. E manaia ia o lea e faamatalatala mai ai la ia meaai ma mea faapena o le Tulafono. O le isi fuaiupu lea ou te fia faitau atu, o le fuaiupu le 15 faapea, ae afai e faatigaina lou uso i au mea e ai, ua e lē toe amio alofa, aua le fano i au mea e ai o ia na maliu ai Keriso. Aua ne i fano le tagata i meaai na maliu ai Keriso. O le mea lea o le faasa o le gaai lea, faasa gaai lea, faasa gaai le lea. Ia o mea uma na fai e le Atua e lelei, ia mea uma. O le isi fuaiupu lea, o fuaiupu e 20 lea faapea, i le Roma lea 14 faapea, aua le lepetia le galuega a le Atua ona o mea e ai, e mamā mea uma, ae leaga i le tagata o le ai ma le tausuai. Fuaiupu e 20. Aua le lepetia le galuega a le Atua ona o mea e ai, e mamā mea uma, ae leaga i le tagata o le ai ma le tausuai. O uiga o mea uma, tai pei la upu a Iesu ia na fai i ia Peteru. Aua e te fai mai e leaga, mea ua faamamaina e le Atua, aua ne i e fai mai e leaga pe sa. Ia, pei o si au lea toe faaopoopo atu pasta i le ata, i le ata lea o le faaaliga lea na aumai ia Peteru. Leaga o lea na aumai aumai foi lea i ata o manu. A o manu o la e fifiloi ai manu e ai e Isaraelu ma Iutaia, ia ma manu e lautele aia. La e mix faatasi manu lelei ma manu leaga. Ia a o lea la ua fetalai atu, ia, tu loa i luga e fasi ma ai. Ia, ae tali mai Peteru, o la e sao lava la le tali a Peteru ia, leaga aisea? Leaga na ola ae ai Peteru, na aoaoina ai oe, aua e te ai puaa, a, aua e te ai ula, aua e te ai fee se i tulou, a, aua e te ai tuna, aua e te ai pusi. A, a lea la ua oo mai loa i i le feagaiga fou, i le uluai ekalesia, lea ua fai atu i ai, a la e sao lava la le tali a Peteru. A lea la ua fai mai loa le Atua, aua, a, o mea uma e, e mama, a, mea uma na fai e le Atua ua e mama, aua la ne i fai mai e sa se mea. Ia pei o si au toe tufatufa atu lea Pastor ae ta te le i oo i le lauga a Peteru. Malo, ia le alii. Ia, te iloa na ua manino lena vaega. Manaia faaiupuga aua o le tusiaga le Roma na e 14 pei o i ina na e maoti mai ai ia ia le aoaoga manaia na a Paulo i nei mea o meaai aemaise foi o isi vaega na o le Tulafono e i ai ia masina ma Sapati ia ma aso mai le aposetolo. A o au ia ou te fiafia i le fuaiupu 17, aua o le Malo o le Atua e le o meaai po o mea inu, o le tautala lena i le i le a foi, i le i le Tulafono. E le o e le o meaai ma mea inu, e le o le e le o lou e le o lou tausia o Tulafono o meaai o le Malo lena o le Atua. O le Malo o le Atua o le o le amiotonu, o le filemu ma le olioli i le Agaga Paia. Amen. A le fai ma pei e i ai isi taimi e fai mai tagata, o le o le Malo o le Atua e pei pei ua fai mai e aua le aua le faia ni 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 meaai i taimi o le i ae leai o na e tautala mai Paulo i le i le mea lea o le o le Malo o le Atua, e le o lou tausia o Tulafono o meaai, ia a o lou olioli i le Agaga Paia, ia ma le amiotonu ma le filemu. Ah, manaia ia, ia, ua, afai lava, o ka, ua, o le manaia o le faaiupuga lena i luga na lea na faamatala e le, e le faifeau, fai mai, aua le, a, a, manatu ifo lava le isi tagata o le aso lea ou te tapuai, o au foi ou te ona e au ia, ia le aso, e le gata o le aso lea ou te tapuai, a o le aso foi lea e tapuai ai isi ou uso, a, isi ou uso, isi foi, o le aso lava ua manatu le tagata ia e faapaia mo le Alii, ia o le aso lena e tapuaiga ia, a, o le uiga lena o le tala lena a Paulo, a, mai aua, o le manatu o le tasi e sili le isi aso, o le manatu o le tasi e sili le isi aso, ae afai o lena e ona ai le Alii, ia o le a le isi mea, a. E oo foi la i mea o tau, mea tausami, manatua o tatou Samoa, ia o tatou lava o le i'a ma le, a, ma le, ma le size 2 ma le moa ma, ia a o nai isi foi atunuu, ia o le gata, o le, a, o le, o le mogamoga, o le, o le, o le pungalelele, O le pili. O le pili. E le mafai lava la na, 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 na fesopoai ia tatou meaai ma meaai a tagata na. Ae afai la o tatou meaai e faataga e le Atua na o meaai Samoa, ia a faapefea la la tagata na maliu ai Keriso, a? Pei o le uiga la lena o le faaaliga lea lea na aumai ia Peteru, a? O tagata ia o le a send i ai outou, ia lau susuga foi ia le faifeau ma le au aposetolo, a? O tagata eseese uma o le lalolagi, ae eseese foi a latou tu ma latou aga, ia ma latou tausami. Lona uiga a e alu atu ai, ia aua o le tele foi o isi, na ou faalogo foi i isi misionale i le isi tausaga, i nai misionale ia e o i fafo, a, mai a o atu lava e talai i atunuu, o le a le mea e ai e le atunuu na, E ai ai. E te tausami ai, a, ia, ona o le a? Ona o le momoliga o le feau, a, pei o le ata tonu la lena lea e aumai ia Peteru, a. Aua ne i faailoga e oe se tagata, leaga o tofu lava le tagata na la a omai i totonu o le Malo o le Atua, ma lana meaai, ma lana tausami, ma lana tu, ma lana aga, a. Ia, o isi atunuu e eseese foi, o tatou ia o le siapo ma le ulafala ma le, a. Ia, o isi foi atunuu, ia atunuu ia palalagi, ia o le, ia eseese uma la, lea la fai mai, pei o le manaiaga o le faaaliga lea lea ua toe faamatala. Ia aua ifo le faamasinoga ua le isi le kausani, e faalogologo ia, ka faalogo e fai kalaga i mea ia nai isi atunuu a. E manaia o le kala na fai e Doctor le alo lea o le fomai a. Fai mai o Initia, o Initia, le atunuu o Initia a, o le atunuu o Initia, e i ai le tapuaiga na o le Hindus ea a, o le Hindus ea. E tele o tama na, e oo i le monkey e fai ma latou atua, e oo i le povi e fai ma atua o tama na, e oo i le, so o se mea, mai la tala a le fomai lea, so o se mea e migoi i Inikia e ifo i ai ia le Hindu. Ae a o luga atu o Inikia e i ai le atunuu o Saina. Fai mai le fakala le fomai, ae so o se mea migoi i luga o Saina, e ai e Saina. Lona uiga la, o le mea e fai matua e le isi atunuu, ia a le mea, a o le tausami pito sili lena manogi e le isi atunuu. Lona uiga la e faapena le ata o le mea, a o le manaia ia O le deep lena o le ata lea. Pei o le mea lena ua ou talanoa foi ai foi lele ia. Ia leaga e loloto, e le faapea na o tagata na e tautala i ai. O tagata eseese ma lako aganuu, ma lako meaai, Gagana eseese. Ia ma so o se ituaiga tagata. Ia aua ne i faailoga, aua la e le oo mai lava i le taimi e le i ai le gagana faailogalanu. Le upu lea faailogalanu. Ia o le upu na e tape i ina i le faaaliga lena lea na vaai ai Peteru. Leaga a ta oo loa i le lauga, e amata le lauga i le upu lea, e le faailoga tagata le Atua. Amen. Tusa o i ina na e tape mai ai e le Atua le mea lea e tau o le faailoga tagata, po o le faailoga lanu lea e tatou te faalogo soo i ai. Pastor, tusa o a ta vaavaai i se isi itu, tusa o le uiga tonu lava lea o le, o le a? O le ata, o le faaaliga. Ia. Pei o le ata foi lea o le faaletino ma le faaleagaga. Aua a tuu la i se isi itu, lea foi mai le Atua, tuu i luga e fasi manu ma ai. A aumai la i lalo i le talaiga o le talalelei o le Malo o le Atua, faafefea ona fai tagata? E fasi la, tulou, o lou ma le afi, tulou. E faapea le faiga o le talalelei lea e fia mulimuli, e fasi tagata, tulou lenei afiafi. Leai, e le o le uiga loloto lena o le ata lea. Ia, e loloto tele le uiga o le faaaliga. Sao lelei lava, sao lelei lava, aua e i ai lava tagata faia e fesili mai, ia, o le uiga la o le tala, o le fetalaiga a le Atua, o le a sau ke tele fasioti tagata ma faaaoga. Ia, e leai, o lea e tautala i le, leaga o le faaaliga, e le na o le tagata, na o au, lea e tautala ia au, ia ma lau aganuu, ma lau tu, ia ma lau, ma au meaai, Ia, aua e pei o le mea lea o le tausami, e eseese uma. Ma loka leaga la ia. Ma loka le mafaufau la ia. Ia, e manaia, manaia le vaega lena ua toe faamauina, aua lea ua aoga lou toe foi i tua i le mea lea, ia e faamalamalama ai foi faalautele le faaaliga. Le vision. Leaga e le o se tamai faaaliga, manatua leaga o le taimi lea, o la e matuai lalo mai o ao le inoino o Iutaia i nuu ese. O la e matuai le manao Iutaia, a ta o nei la i le lauga a Peteru, na la e, o le mea pe taua tele ia te au le mataupu lea, o le taimi na koneki ai ia nuu ese ia Iutaia. Amen. Pe o i mataupu lea na koneki ai, lea na lea tautala ai le aposetolo o Paulo mai i tusi a Efeso mai o lona toto ua faalakalaka mai ai e sa vavamamao ma faatasia ai e sa faalua. Ia o lona tino ua aveesea ai le feitaga'i. Manatua o Iutaia matua ika Iutaia. Ae a maua foi e le nuu ese lea i Iutaia, e matua mea lelei lava le mea e fai ai. E le faatagafasia e le nuu ese lea i Iutaia pe a maua. O le tautau lava i luga o le laau ae faataamilomilo ai ma pepesi. Ia, ae fai mai le tala a Paulo, ua ia aveesea i lona tino le feitaga'i, a o lona sa taua, ua ia saunia ai le leleiga o tatou ma le Atua. Ia le ia, o lea la e faa, o faatinoga la ia o ngā mea uma, lea ua faatino i, lea e faatino mai i le au aposetolo. E tatau foi le aposetolo e momoli mai. Ia, e oo foi ia Peteru ia le tei. O le matua tei ia Peteru i le va lea. Ua matua o la sa finau le tamaloa i lona fia paia fai mai. O ia lea ou te le i ai se mea leaga talu a pei ona taua foi. Ke le ai puaa, ke le ai se puaa. Ae mai le Atua aua ne i taua se mea ia vaai ia le alofa o le Atua. Silisili ese fai mai aua ne i e taua se mea leaga po ua sa a. Ia leaga o mea ua uma o la e tau talanoa mai le Atua i ia tagata nuu ese a. Leaga ona o tagata nuu ese e tau e le aualii ia tatou o uli ma o manu a. Atonu o le mea ua atonu o le mea ua aumai e le Atua le faaaliga ua aumai i manu feai ma manu a manu kakaa. Aua o le latou mafaufauga la i ai o tatou o uli. Ae te i ua liligi mai le Agaga Paia i luga o nuu ese, o, E na faaee lima o Peteru i luga o tagata Iuta ia faatoa maua e le Agaga Paia. Ae liligi mai le Agaga Paia i nuu ese e le i faaea lima o Peteru. O le ala Peteru e baptiso tagata i le Agaga Paia. A tutusa lelei lava ma le mea lea e tupu i o i le afiafi o Pitoaluga. E le i faaea ni lima o Ia, o ina iloa ai tasi lava. O le manaia lena o le mataupu. O le manaia lena. O se mataupu lea, o lea e talanoa mai i uluai tagata o nuu ese. Na latou taliaina ia le faaolataga ma liligi foi i ai le Agaga Paia. A vaavaai la i ai, e le faapea la na liligi ifo le Agaga Paia i tagata o nuu ese i Roma, po o Samoa, po o Toga, po o Niu Sila. A, leai. Na liligi ifo lava le Agaga Paia i luga o tagata o nuu ese i totonu o Isaraelu, i le mea la lea tau o Kaisareia, o i la lea na maua ai e tagata o nuu ese le Agaga Paia. A o Isaraelu, na latou maua i fea? I Ierusalema, i le aso Pentekoso. A, pei o le... O ina iloa i le faailoga tagata le Atua. Ioe, e tusa ma le lauga E ui ia tatou nuu ese, o ui o latou i uka ia, ae tasi lava le mea lea na maua ai le Agaga Paia. Ma le auala e tasi, a, o le liligi mai, na afio mai. A e le i faapea na sau se aposetolo faaee faatoa maua ai tatou i le Agaga Paia. A, fai mea keekee au ai. Na tatou maua i le lauga. O le lauga a Peteru. A o le, a o Iuta ia, fai mai e a, sa tatalo ma anapogi, a, sa tatalo ma anapogi ma kofikofi le areto ma faatalitali i le mea lea na folafolaina. A, lea la na liligi ifo i le aso lea, ia o la e fai le mafutaga. A, a o tatou, tagata o nuu ese, lea la lea na sau faifeau lauga mai. Pei o le eseesega na, a. O le mea foi lena e alu, ta te ofo i lenei tagata o Konelio. A, i, aua pei o ia lea le faitotoa o le talalelei nuu ese. O ia lea na faatopotoa le uluai aiga o le nuu ese, a, o ona aiga, o ona uo ma o ona aumea mamae, a. Faapotopoto e toeaiina ae fai mai faatalitali ai le upu la e sau Peteru. A. Amen. Usikai foi, usikai tele tagata i le faatonuga a le agelu, lea na fai mai, a na uiga nisi o ia Peteru e sau e fai atu ia oe le mea e tatau ona fai. Ae le usikai o a. E o tama ae talo e le tama lona aiga e faapotopoto mai ma omai e faatalitali i le, a, i le upu lea e sau ma le tagata o le Atua, a, ia le Alii. Faatalitali foi lea i le faaolataga. Amen. Pe a tatou mafaufau i ai. Ia. A tatou nofo la ma tatou mafaufau, faapea uma le mea foi lea na fai e le fafine foi lele o Raava, a, Amen. i le aai o Ieriko, a, ina ua toe foi spy foi ia, ae nofo loa le fafine ma faamaopoopo uma lona aiga, a. Ia, na foi atu lea o Isaraelu foi taamilomilo i aso e fitu ma solo i lalo le pa i Ieriko. Ia, na o le pau lava na o le pito o le aai na sao na o le pito lea na i ai ia le fafine, ia ma ona matua, ia ma lona aiga. A, extended family. A vaavaai i ai, toeitiiti lava tutusa ma le mea lea. A, taua tele. A. Taua lea o lenei mea o lota iloa se mea, taga le tufa i lota aiga. Tufa i lota aiga, tufa i tatou aiga, ia le faaolataga aemaise foi o le upu a le Atua ma le talalelei o le Malo. Amen. Ina ia mafai ona faatalaleiina tagata uma, ia leaga o lea faatoa vaavaai atu nei i lenei vaitaimi i le tulai mai o le amio leaga ua e le o faaitiitia o lea e faasolo i luga. Ia aemaise foi o le tele o le mau faalavelave. Ia ae le i taitai lava ona oo mai mea tau o puapuaga e tatou te ila ai, ma faafiki ai loa le tagata ua le toe manao le tagata e auauna i le Atua, ia ua manao le tagata e auauna i le mea e maua ai lona saolofoga. Haleluia. Manaia, manaia. E manaia le ta vaavaai laitiiti loa i le lauga aua le o la le taitai lava ta taimi. Ia, o le lauga la Peteru lea o le a ta oo loa i ai. O la e amata mai le fuaiupu e 34. Ia. Ia, o le a se i faitau atu. A. Ona oo atu lea o le lauga a Peteru, ua faapea atu, e moni ua ou iloa e le faailogaina tagata e le Atua. A. Ae peitai, o le mata'u ia te ia i nuu uma lava, ma fai le amiotonu, ua talia i latou e ia. Ua outou iloa le upu na molia e ia i le fanauga a Isaraelu, na folafola ai le talalelei o le manuia iā Iesu Keriso, o le Alii ia o tagata uma lava, o le upu lea sa i Iutaia uma, na afua i Kalilaia, ina ua mavae o le baptisoga sa tala'iina e Ioane, o Iesu o le Nasareta, o le na fa'aauina e le Atua i le Agaga Paia ma le mana, o ia sa femaliua'i ma agalelei ma faamalōlō atu i e na faatoilaloina uma lava e le tiapolo, auā sa iā te ia le Atua, o molimau foi matou i mea uma lava na faia e ia i le nuu o Iutaia, atoa ma Ierusalema, o le na fasiotia foi e i latou lo latou faatautau i le laau, o ia na toe faatuina e le Atua i le aso tolu, ma na faaali tino o ia, e lē o le nuu uma lava, a o molimau na ulua'i filifilia e le Atua o i matou nei. Ua ai la i ai. Fai mai sa matou aai ma feinu ma ia, ina ua toe tu mai o ia i e ua oti. Ua na poloa'i mai foi ia te i matou e tala'i atu i le nuu ma molitino atu, o ia lava le ua tofia e le Atua e fai ma faamasino i e ola ma e ua oti. Ua molitinoina mai o ia e le au perofeta uma, ona lona suafa e maua ai le faamagalo o agasala, a e faatuatua ia te ia uma lava. Ua tautala atu Peteru i nei upu, ae afio ifo le Agaga Paia ia te i latou uma lava, o e ua faalogo i le upu. Ia, o le lauga umi la lea Iesu. Amen. Lea ua faamakalatala uma e Iesu, o ia Peteru ia, ia le tagata le igoa ia Iesu. Amen. Ia e le gata i lena, ia, ma le mea lea na fai e le tagata. Amen. Mai na latou faatautau i le laau. O le isi vaega manaia lea na oo i ai le lauga foi lea a Peteru, o le mention e Peteru le toe tu o Iesu. O le isi vaega manaia lea ia te au foi ia pastor pe a ou vaavaai i ai. O le upu lea faapea Peteru i le fuaiupu lea e 40, fai mai, o ia na te, o ia na toe faatuina e le Atua i le aso tolu, ma na faaali tino o ia, e lē o le nuu uma lava. Tasi la lea faafitauli o le tupu e oo mai ai i aso nei. O le a? O le lē talitonu o tagata na toe tu Iesu. Amen. Mea na amata mai ai i aso ia. Amata mai ai i le au Farisaio ma le au Satukaio. Manatua o le talitonuga lea faa-Satukaio, e leai se mea tau o se toe tu. Pei e talie la ia Satukaio i le mea lea. Mea lea e tau o le toe tu. A o le talaiga atoa lea le lauga a Peteru, o lea e faamatalatala uma e Peteru Iesu i i, ma mea na fai i ai, ma lona maliu faatautau i le laau, seia oo i lona toe tu mai. Ae le i faapea la na faailoa Iesu i tagata uma lava. Pau lava tagata ia na faaali i ai o ai? Na o ona soo, na o tagata na filifilia e le Atua mai anamua. So, e faapena foi ia lenei vaitau tatou te i ai. E i ai lava le tagata e faalogo i le upu o le Atua, ona talitonu lea, ona ia talia lea. Ae i ai foi le tagata e faalogo i le upu o le Atua ma le talaiga o le Malo o le Atua, e le talitonu. E le talitonu. E fiu lava e folafola atu ma talai atu le talalelei o le Malo o le Atua. Ae le talitonu lava le isi tagata. Leaga na tupu foi ia Toma, le mea lea o le le talitonu. Le talitonu Toma ua toe tu Iesu. Ia na ua e, afai o oe o se tagata faitau tusi ma e fiafia e faitau le Afioga Paia a le Atua. sau ai Iesu ua toe tu, a, fai a koma e sau e, sau e kagokano i ona lima ma kagokano i lona itu, a. Amen. Lena faatoa talitonu ai, a. Fai mai ai le upu a Iesu ia te Amuia e le vaai, ae talitonu mai pea. So e faapena la tatou. Tatou te le i vaai i mea lea na tupu. A, a o le a le mea lea tatou te faia? Ua tatou talitonu, a, i lo tatou faatuatua, a. Mata o le faatuatua lea tatou te talitonu ai, ma o tatou talia ai, ma o tatou ioeina le maliu o Iesu ma lona toetu. Amen. A, pei la o le lea ua ua e faalogo lea ua ia pastor, ia o atu po o le a foi sau faasoa i le lauga lea Peteru. A, nai mea ia lea ua ua toatoa atu e au ia i le lauga a Peteru. Malo, i le o le manaia ia. Ia koe ki kia uma ta mataupu le uma le po nei. Manaia o le vaega vaega lea ua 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 i ai faasoa o le o le galuega a Iesu sa fai e mo le lalolagi. Amen. A nga la tautino mai e e e faifeau na fai mai. E le o tagata uma o le nuu na na vaai e Iesu i le toe tu mai o Iesu. A, na o matou lava nei, na o matou lava nei o e na filifilia. Amen. Ia, ma, ma, o matou molimau, matou foi o molimau, a, molimau. E le gata na matou aai faatasi ma feinu faatasi ina ua uma lona toe Moe feoai, a, amen. Aua o le, o le tele o taimi sa, i taimi a o i ai Iesu e le i maliu, sa ai i le fale o, o, o mea o a foi, o, o ai foi igoa o le aualii fagota, Telona, a, sa alu i fale o Telona ma fale o, o isi tagata aai ai faatasi. Ae ina ua toe tu mai Iesu mai le tugamau, na o le aualii ia po o ona soo, le au aposetolo, e na latou tausami faatasi ma aai faatasi ma Iesu. A, i le taimi lea na alu atu ai Iesu valaau po o i ai ni i'a, po o maua ni i'a o le latou faiva, ia le gata i lea sa sa tausami faatasi Iesu ma ona soo, na o aualii lava la, lea la fai mai ia le aposetolo, na o matou lava nei na filifilia, na matou aai faatasi ina ua mavae lona toe tu mai. Ma vaai le toe tu. Ma vaai le toe tu. Ae le o le nuu uma, e le o le nuu uma, aua o le tala lea na ave, ua omai ona soo i le po a o moe le fitifita. Gaoi. Gaoi, a. Ia, ina ia faamaonia lava le talitonuga lea o Iutaia, e leai se, e leai se, e le mafai ona toe tu Iesu, a. E le talitonu ia Iesu, e le talitonu ia Iesu, o le sao tonu lava lena apa. A o le manaia ia, o le tusi atoa a galuega, o le taumafai lava lea o aposetolo e momoli atu ia Iutaia, Iutaia lava ia, o Iesu o le Alo o le Atua, o latou, vaai lea foi fai mai, na, na, na tou faatautaua i le laau, tou fasiokia ma faatautau i le laau, a. O le manaia foi ia o nei ituaiga lauga, a, fagasao lava. Lea lea faalogologo mai ia Iutaia ae faamatala sao atu, o outou na fasiokia, a o le tagata ua uma faauuina e le Atua, a, sa fesoasoani i le lalolagi, aemaise tutuli kemoni na, a, e na faapologa i kemoni, a na sau Iesu tutuli ma, ae tou o atu lava fasioki ma faatautau i le laau. Lea la na toe faatu mai e le Atua i lona mana, a. Pastor, a vaavaai foi lea i le lauga lea a Peteru pe a ta tu mafaufau i se isi itu. Amen. Tusa o le lauga lea a Peteru, o lea ua faamatala e Peteru i tagata o nuu ese, a, le mea a a Iutaia na fai i lo latou alii. A, tusa o le o o fai mai a, sa i, o le tala lelei, a, sa ia Iutaia, a, o lea na amata mai ina ua uma le talaiga a Ioane le Papatiso, a, tusa o lea ua faamatalatala, tusa o lea faamatalatala e e foi lea i le lauga lea a Peteru, ia mea uma na fai e Iesu i lona nuu, a, ae fai atuga, ae nofo ma faasataulo. A, pei o le uiga lena o le, i lau ou tilotilo foi lele i le lauga lea a Iesu, o lea ua nofo ma tau atu i i i a foi ia Konelio ma lona aiga, a, le mea lea na tupu, a, e uiga i tagata lea e igoa ia Iesu, aua o lea e le i faalogo ai Konelio, a, o le taimi muamua lea faatoa faalogo ai Konelio i le tagata lea e igoa ia Iesu, a, ia ma lona mana fai mai sa na ia faamalolo mai ma agalelei, a, i tagata ma mea uma, a, a lea ua sau o nofo ia Iutaia ma pue ma faatautau i laau. A, pei o le, o le, o le manaia lena o le lauga lea, foi lele Peteru ia au ia. A, ia, tuu atu i lau susuga, aua lea e oo atu e uma lava ta faasoa. E uma lava ta faasoa i le afiafi lenei. Ua, o le, o le mea manaia la lea o le, pei o le vaega autu lava lea o le, o le, o le, o le lauga a Peteru i le, i le mea lea o le liligi mai o le Agaga Paia i nuu ese, a. I fuaiupu le 44 agai i lalo o le 48 uma loa le tusi e pastor. Na fai mai ua o le ua matua ofo ia le aualii le au pelikome igoa ua le au faatuatua igoa atu mai Iesu oi ma Peteru i le matautia o le mea lea ua e le i faaeaea lima o Peteru i luga o Konelio ma lona aiga a ua Na lauga. A na lauga. A lea ua ua liligi mai le Agaga Paia, ua afio mai le Agaga Paia. O le ata lea o le e le faailoga tagata o le Atua. A, Amen. Ia, o le mea na ia faia ia Iutaia, fai foi e le Atua i nuu ese. A, e le Amen. E le faapea e ese se auala e ui mai nuu ese faatoa maua le Agaga Paia. Le, o le mea lea na, na, o le afio lea na afio mai le Agaga Paia a o faapotopoto foi ma saili ia le au aposetolo ma ma tagata Iutaia i le, i le afeafe o Pitoluna. Lea foi la ua faapotopoto e Konelia lona aiga ma ana uo ma tagata uma tau i ai i lona fale. Ia, ae alu atu le faifeau Iutaia lauga atu le lauga manaia lea. A. Ia, ae fai mai na afio ifo loa le Agaga Paia ma faamanuia. Na matua ofo ai lava la le aumalaga a Peteru ua na i ai tagata ia fai mai o o le fuaiupu lea e 45, fai mai, o le matua ofo lea o e na Peritamiina, o e faatuatua, o e na omai Peteru, ina ua liligi ifo i nuu ese le alofa o le Agaga Paia. Amen. Ia, o tatou na, o le tatou aso na. O le Agaga Paia mo Iutaia lea na, na liligi mai le aso Pentekoso, a o tatou, o le aso, tatou na nuu ese, o le tatou aso lea. O le tatou taeao lea, a, lea na liligi foi le Agaga Paia i luga o le aiga lea, aiga Nuuese, le aiga o Konelio, ia mo ana uo, atoa ma ana au mea mavae, fai mai na faapokopoko faatasi Konelio, ia ae faalogologo i le lauga matautia lea a Peteru pei ona talatala atu e le faifeau. Ia ma maua ai loa e latou le faamanuiaga lea, lea seia oo mai la i nei aso. A, so, aua o le, o le, o le, o le, o le isi mea mataua lea i i, Manatua foi, o tatou, e i ai le talitonuga fa'a, aemaise lava mea ia o fai, o fai, o failotu. E i ai le talitonuga o isi tagata failotu fai mai seiloga e ke papatiso i le vai, a, ma e talia Iesu, faatoa fai loa ona e saili i le Agaga Paia ma maua oe le papatisoga o le Agaga Paia. Amen. A, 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 a talu e faatumu form faai o le, a, o le, o le pe a faapea e ke manao i se kofi po o se E ke, e ke vaai ai i mea na, ua e papatiso i le vai, ua e taliaina Iesu, ae faatoa sau ai loa i lalo, ua e papatiso i le Agaga Paia. A, a o mea a le Atua e le faapena. A, a ua finagalo lava le, le Atua o le a ligi mai lona Agaga Paia i luga. Ua e le i faaolaina. E, o lea e le i faia le valaau. O lea e lauga le tamaloa, a lea ua ligi mai le Agaga Paia o le Atua i luga o tagata nuu ese. A. E, e matautia, e ofoofogia le Atua ma ana, ma ana auala. A, so, e le faapea foi la, matua foi le, le, aua e i ai le talitonuga o isi tagata fai mai, e, seiloga e umi o e lotu. Seiloga e te le toe inupia, seiloga e te le toe ulaula. Ia, seiloga ko, a, ia ma seiloga e maua oe le Agaga, papatisoga le Agaga Paia, ma e papatiso i le vai, faatoa avatu se kofi o le lotu ia oe. A, ka malo lea le, e le, e le, na faaauau, a le mea ka malo lea sa auauna i le Atua ma, ma, o le manaia o le mea lena le toe, ka toe foi ki le amataga o le lauga fai mai, ua ou iloa e le fai anu tagata le, le, le Atua, ae afai e matau se tasi ma faia le amiotonu, fai mai, lua lava mea. O talia loa lea ia. O talia loa lea tagata na Iesu. Amen. Haleluia, viia le Alii. Ia na o talia e Iesu le tamaloa lea, fuli ma, ma le Agaga Paia e faamanuia i lona aiga ma le tamaloa. Ia, e le i tautulia se i faaolaina le tamaloa i le lauga a Petelu, pe tautulia se i, se i, se i papatiso le tamaloa. Vaai lea e uma le papatisoga o le Agaga Paia, mai Petelu. O ai se isi e taofia tagata nei mai le o atu e le papatiso i le vai? A. Lona uiga pei o lena e foliga mai, tusa na ua, ua faapito i luga, ia o tatou e muamua, ua e talia Iesu, ua e papatiso i le vai, ia faatoa sau loa i lalo, ua e papatiso i le Agaga Paia. So, o i foi tatou i loi, so le Agaga Paia so se taimi lava, a, e mafai ona papatiso oe i totonu o lou maota, e mafai ona papatiso, as long as e, e te talitonu ma e salamo mai i le olaga sa tatou i ai, ma e talitonu e mafai e le Atua ona suia lou olaga. A, Amen. E fai, pei o le tamaloa lea o Konelio, ina ua fai atu i le agelu, koli nisi ia Petelu, e le i faapea le tamaloa, ia o ai gana la ko sau O le tagata tautua lotu. Ka galue. Faitaulaga ma foai ma mea i tagata. O le tagata tatalo, a, le fai mai ua oo ae ia le manogi ma le a, i, a, o taulaga i luma o le Atua. Lea la auiga maiga o le, o le, le Atua o le agelu, a, ona ua manaia tele mea a Konelio ia e fai, a. E fai o le viiga ma le tatalo e avatu, ia a o le foai o aga mea i tagata o le nuu. A, o lona uiga, afai foi lea, o lea alofa ia, ia Konelio i le Atua, e faailoa la i tagata, i lalo laga o ia o le tagata, o lea e ola i le lalolagi ni. Ae le faapea fai mai e alofa i le Atua ae aisi mai le tagata ae e leai se mea. Viia le Alii, manaia tele, a, manaia tele le tatou aso, aso na tatou enter mai ai i le mea lea, a, Ia. o le liligi mai o le Agaga Paia i luga ia te i tatou. Ia. E i ai la le, e maai o si mea foi lea na ou maua mai i. A, o le, e eseese taimi na, na maua ai e, e Iutaia le, le Agaga Paia, na liligi mai ai e, a, ia, ma le taimi na liligi mai ai e, foi lea e le Atua le Agaga Paia i nuu ese. A, e matuai manino lelei ai i, e eseese taimi, e le tutusa taimi. A, o le taimi lea na liligi mai ai le Agaga Paia i luga o, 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 o le ausoo ma le, a, na, na liligi mai le itula e, e 9 i le taeao. Lea ke maua i i le mataupu e, mataupu e lua, a. Amen. O lona fuaiupu la e 14 lea la u, la u faitau atu ma le 15. Ona tulai lea o Peteru atoa ma le toatino 11, ua fai atu ma le leo tele, ua faapea atu ia te i latou, Se mae, o outou Iutaia e, atoa foi ma e ua nonofo i Ierusalema uma lava, ia iloa e outou lenei mea, ma ia faafofoga mai i aʻu upu. A, auā ua lē ona nei tagata pei ona outou masalosalo i ai, auā o le ituaso e tolu lenei. Amen. O lona uiga, o le 9 i le taeao, o lea na liligi ifo ai le Agaga Paia i, a, le au aposetolo ma, a, a Ierusalema i le, i le aso lea. A, o le taeao a. A, a o lea e, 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 o i la, o lea e tau mai ai, a, foi lea, e, e iloa i le lau, e iloa i le, i le, i le, i le tala foi lea a Konelio ia Peteru. A, lea la ua faitau atua le fuaiupu lea, a, ae fika la i ai, tusa o le 3 i le aoauli na liligi ifo ai le Agaga Paia i luga o, o Konelio ma lona aiga, po o tagata o nuu ese i le, i le mea lea o Kaisareia. A, o le mataupu la e 9, o ia o le mataupu a 10, o lona fuaiupu la e 30 lea la u faitau atu agai lalo. A, ona fai mai lea o Konelio, auā, auā pōfā, a, auā pōfā sa ou anapogi ai, na oo i le ituaso faapenei o le ituaso e 9 foi sa ou tatalo ai i lo'u fale. Faauta foi ua tu mai le tagata i ou luma ma le ofu pupula. O lona uiga, o le, o le 9 lea, o le 3 i le aoauli. Amen. A, ae te i ua uma, ua uma ona faamatala mai e, e Konelio ia, ia le mea lea, ae lauga loa ma Peteru, ae afio ifo loa ma le Agaga Paia. Amen. A, a tatou nofo la ma tatou mafaufau pasta i taimi foi ia lea e fai ai ia taulaga a Isaraelu. A, e fai i le 9 i le taeao, e fai i le 12 i le aoauli, ia ma le 3 i le afiafi. E tolu la taimi o taulaga, lea la e maua uma lava la i i. E eseese la taimi na na liligi ifo ai le Agaga Paia o le Atua, na liligi mai le taeao i, i, i le nuu o le Atua, ae liligi mai e le Atua i le afiafi ia i tagata o, o nuu ese. A, pei o se mea lena lea ua maua mai au ia i lau faitau ma lau suesue foi. E eseese taimi, but o le mea, o le isi mea pei o le mea lea na e taua ai, o le taimi na liligi mai ai i, i, foi lele i Ierusalema, e le i lauga Peteru. Sa fai le fono tatalo ma talotalo ma faatalitali le Agaga Paia. A, ae faatoa lauga Peteru ina ua maua le Agaga Paia, faaolaina lea o tagata. A o i i tagata o nuu ese, A, o lea na sau Petelu ua lauga ai. A, tau le upu. A, ia lea la na liligi mai ai loa le le Agaga Paia i le i le 3 i le afiafi. Ia lea na talitonu ma faaolaina ai tagata. Ia a o le manaia ia pei o le mea na e te tau, lea foi na e taua, a, atonu o lea ua faasolosolo atu ina uma le ta mataupu i le ta faasoa, o le mea malie, e sao lelei lava lau susuga i le faifeau. Ae tilotilo nei i ai i le talaiga foi lea a Ioane, a, talai mai i le Salamo i na papatiso ia outou, a, i le vai, ina ia faamamaina, a o lo o tu mai lea i totonu ia te outou, tou te le iloa, o ia na e papatiso ia outou i le a? I le afi ma le a? I le Agaga Paia ma le afi. A, ae tilotilo la i ai i tagata Iutaia, e muamua papatiso i le vai, ae mulimuli papatiso i le Agaga Paia. A o tagata o nuu ese, o lea na muamua, lea na muamua papatiso. A, ia e tusa ai ma lau saunoaga, e sao lelei lava. O lea fai mai Peteru i lalo i pe, a, po o ai se isi na te taofia mai tagata nei pe a papatiso loa le vai. Ae tilotilo la i tatou tagata o nuu ese, sole o le manaia ia o le message a. O tatou ia, tatou te a, papatiso muamua tatou i le, i le Agaga Paia, ia faatoa papatiso mulimuli ai lea i le vai. A, pei o si au la lea toe faaopoopo atu foi lele i i le vaega lea, aua o lea ua ta oo mai lava i le i le iuga o le mataupu. Ia, lea foi ta te taumafai e tufatufa atu ina ia tatou maua se mea lelei, ia, i le uluai ekalesia, ia ma tagata o nuu ese, a, pei o Konelio. Ia, pei o si au lea toe faaopoopo atu, Pastor. Malo, viia le Alii. Ia, se iloa ua ia ua lea ua ua oo mai foi i le vaega taua. Aua o le vaega taua lea o le mataupu, a, lea ua liligi mai le Agaga Paia i luga o tatou tagata nuu ese. Ia, lea la la pei ona e faaiuina mai ua ua tulai mai loa le faifeau fai mai, ia, e i ai se isi e toe vaoa ia le vai mai le papatiso ai loa i latou nei, a, manaia tele. Ia, ae fai mai ia, ia, ia le, ia le faaiuga ua ona aioi lea o i latou ia te ia, latou te nonofo pea i nai aso, a, ese le manaia, a, ai le agaga. Fiafia tagata, a. Fiafia tagata ua excited tagata i le, a. O le Agaga Paia e, a, Ona o faailoga ia ma mea ia, a. E aumaia le filemu ma le, ma le amiotonu ia te i tatou ma le olioli, a. Ia e sao lava, o le Malo o le Atua e le o meaai ma mea inu, a. Amen. E le o le tausia o le Tulafono, ia, a o lo tatou ola i le amiotonu, ia ma le olioli i le Agaga Paia, aemaise o le filemu o le Atua, a. E tatou te maua. Ia lea foi tatou sa oo atu i le, i le faaiuga o lenei tausaga i le taimi o fiafiaga ma taimi o, a. Amen. Hallelujah. Ia, tautuana, o le, o le, o le, o tatou lava ia o le olioli ai le Agaga Paia ma le amiotonu o le Atua e faataunuu, ia aemaise, ia, tatou maua le filemu o le Agaga, o, mai le Atua e faaiu ai lenei tausaga. A. Amen. Viia le Alii. Viia le Alii. Ia, ae tuu atu, ia, o sau auga toe faaopoopo atu i le polokalame i lenei afiafi, ae tuu atu i lau susuga e. Ia, se ta faafetai i le pule o le Afai e la, afai o lea na, foi lea na ofo ia tagata, a, aua le mea lea lea na maua. Amen. Na faapena ia le, ia le aso na, le ulu aso na ligi mai le Agaga Paia i Ierusalema. Fai mai na ofo tagata, a. Ofo. Faapena uma lava foi la le mea lea na tupu i, na ua liligi mai le Agaga Paia i tagata o nuu ese, a. O tagata ia na ofo i, o tagata faatuatua, a, tagata ua la, latou talia ai Iesu, lea na matuai ofo ai i. O, o faalogo atu ia, tutusa ma le, ma le amataga, a. Fai mai o faalogo atu o tautala i agaga eseese, o a mea uma o tautala ai tagata. Tutusa lelei lava le mea na tupu i, i, i Ierusalema ma le mea lea ua tupu i Kaisareia. A, o lona uiga, ia, o se faamanuiaga mo tatou uma. O le mea e sili ona matagofie foi, ona lea pei ua, ua excited le tagata, lea ua manao e taofi le faifeau e latou te nonofo nai nisi aso. A, ia pei o le faaiuga lena o le, o le mataupu lea ta te faasoa ai. Ia, ae ona o le tatou taimi, ia e le mafai ona tuua nei avanoa e Alo. Ae ao lava ona tuu atu le avanoa pe te fia talia Iesu lea na faasoa atu ai. A, Iesu lea na talai e le au aposetolo ma le uluai faifeau o le uluai Ekalesia. Ia, e fai mo tatou alii ma tatou faaola. Afai la e te fia talia ai Iesu i lenei afiafi, ia o le a ou saunia se tatalo Amen. mo le Hallelujah. faamataga mo oe ia ma tatou i lenei afiafi. Ia ona tuu atu loa lea i le susuga ia Tali na te fai foi se tatalo puupuu o le o le faamalologa, ia ona tatou Thank you, malolo ai Jesus. lea i lenei afiafi. Ia, Hallelujah. faafetai tele e lo matou Atua, Matou Atua. ua ou faalogo i lau upu, Faalogo i lau upu. ua ou talitonu, Ua ou talitonu. o ai lava O ai lava. na e maliu, na e toe tu i le aso tolu. Aso tolu. O le matou faamoemoe ola lea, lo matou Atua. Tama, ua ou taliaina lau upu nei afiafi, ua ou avea lau upu mo au nei afiafi, Tama. Agaga Paia afio maia, e te faamataloloto mai ia te au, ina ia ou tumau ai pea i le faaolataga ma ou faatali atu i le aso na e folafola mai, e te toe afio mai ai. Faafetai Iesu i lau upu, ia viia lava oe i lenei afiafi, ona o Iesu. Amene. Le a saunia le tatalo mo le faamalologa. Faatuatua lou loto, Hallelujah. faatuatua i le Alii e ana le faamalologa i lenei afiafi. Tama e tatalo i lau afio i Glory. lenei afiafi i lau Hallelujah. faamalologa i lou nuu, Ioe lou le matou tagata, Atua. lau ekalesia, lou Pai aiga, atu, pai tino ane. o Keriso, pai ane, Pai pai ifo, ifo lau lau faamalologa, faamalologa. ao alofa i luga Le ia te i mana latou. lea. Ma faamalolo lau fanau, o e faatuatua atu ia te oe, o nisi o mai tiga, o nisi o mai tumau, o nisi o mafatiaga, e le gata o le tino a Ioe le Tama, agaga. e viia oe, e Matou faamanuia tatalo i lau oe. afio ia aveesea e lou mana le agaga o le mai i le Alii e, so o se ituaiga mai o maua ai lau fanau i lenei afiafi, Glory, hallelujah. pai ifo lou aao faamalolo, faaalia ou Praise vavega your le Alii, mighty and your ina ia latou holy vivii name, ma O Father. tapuai ma auauna atu ai ia te oe. Matou Hallelujah. tatalo lea, faafetai Tama, faafetai Iesu, Hallelujah. faafetai Agaga Paia i lou pai ifo, pai ane i lau fanau i lenei Yes. afiafi, i le suafa o Iesu. Amene. Faafetai Thank Tama, you, Jesus. faaiuina nei talaiga nei afiafi. Thank you, Lord. Ia foi atu le Hallelujah. viiga ma le All the glory faamanu i lau and afio. praise. Thank Talo you, foi le Jesus. Alii e se upu ua ma faasoa ai ua le tusa Thank ma you, lou Father. finagalo, ia faamagalo Bless mai your name. maua o au auauna. Ma te tatalo nei afiafi, Bless your name. faamanuia le susuga ia Mike ma lenei Amen, auaunaga. Jesus. Amen. Matou tatalo ia faatupuina le poto ma le atamai. Amen, Jesus. Auā le saunia o lenei Hallelujah. polokalame matagofie, e faapena ona tufa atu ai le Hallelujah. upu o lou malo i ou tagata o le matou Atua. Amen. Faamanuia le susuga i le faafeagaiga o lenei ekalesia Yes, hallelujah. ma lenei Thank you, maota o le Lord. matou Thank you, Atua. Lord. Thank O you, matou Jesus. o mai i ai matou te Glorify auauna your atu ai name. Praise you. ni lou Praise you. tagata Give ma you lou all the nuu lo glory, matou Lord God. Atua. Faamanuia foi Hallelujah. matou nei afiafi i Praise lou your name, igoa Lord Iesu Jesus. ua matou tatalo ma valaau atu ai nei. Praise your name. Amene. Amen. Amen. Ia, malo le silasila, malo le onosai. Ia, manatu o le a faagata mai ai i le tatou polokalame lenei afiafi, toe maua foi se isi soosooga o le talaiga o le Malo o le Atua i le aso Tofi o muamua. Mai ia te au nei, le atinuu Malo Fomufulu, faapea foi le susuga i le faafeagaiga ia Tali Lele Sopoaga, aemaise foi le susuga i le Alii Pule ia Mikaele po o Michael Puleta, matou te faatofa atu Samoa lenei afiafi, tofa soifua.